الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan nou get prinsip ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li finn desann bann soura, lor later, kan nou diviz li depi bann soura ki finn desann dan Makka e bann soura ki finn desann dan Madina, parmi bann diferans fondamantal ki nou trouve, se Makka li finn vini pou li form personalite d'enn personn, kote so krwayans dan Allah, bann anz, bann profet, bann liv, lezour zizman. Answit, li fer li trouv bann deskripsion ki ena amene, ki li swa pou Jannah oubien pou lanfer. Kan nou vinn dan Madina, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann soura, wi, pou ena relasion lor sa ki finn amene dan Makka, me isi pli presizeman, li amenn bann lalwa. Bann lalwa la, parfwa kan nou tann li, vedir dan sa bann soura la, ena bann lalwa, on dire nou lespri fini al lwin, li zis dime si, par exanp, ena enn leta. A se moman la, pou ena bann lalwa. Li vre. Me anmemtan, pou lemoman, li pou ena bann lalwa ki retourn lor lindividi, lor nou personelman. Tan ariv lemoman kot leta la pou forme, bann lalwa ki ena, ki pe desann dan Madina, sa ki retourn lor lindividi, li bizin koumans met li an pratik touzour li. Dan sa bann soura la, ser frer, ser, si nou pran li dan ran ki zot ete dan Koran, ou pou pran li par Souratul Baqara, Soura Al Imran, Soura Nisa, Al Maida, sirtou bann 10 premie soura. Letan ou get sa bann soura la, bann pli long soura ki nou dir dan Koran, ena boukou lalwa ladan. Me azordi, kouma nou finn dir, ena pou tir sa persepsion ki nou panse kan pe dir lalwa, se zis, on dire, fodre ena enn leta, ki ofet li retourn lor nou lindividi, se par exanp kan nou get soura 4, Soura Nisa. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala koumans avek nou par li dir, "Ya ayyuhan nas", o bann dimoun. La. Vedir to enn mizilman, to enn non-mizilman, to enn mizilman pratikan, pe koz ar twa la. "Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Per to Rab ki finn kre twa depi enn sel nafs. Enn sel. Depi sa enn sel nafs la, li finn kre so per, so madam. Depi sa de la mem, "Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa." Depi le de, li finn kre boukou zom. Mo apel zom. Pa vedir misie la, zom. Vedir pou to vinn dir ki, on dire, sa omoseksiel la, Allah mem inn kre li koumsa. Si to pou vinn dir pou bizin, on dire, respekte, parski Bondie mem kapav vinn kre zot, inposib. Parski limem linn dir nou, rijal, bann zom ki linn kre. Wa nisaa, ek bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala kontign, li dir, "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham." Per Allah, selwi ki lor so nom to pou gagn bann kestion e lor bann lien parante. "Innallaha kana alaykum raqiba." Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey zot bien. Vedir pe sirvey nou bien. Repran ayat la vini. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz ar kisannla? Avek tout limanite. Li pe adres avek zot tou la. Li pa'nn koumans par "Ya ayyuhallazina amanu", o bann ki ena iman. Lefe ki, dan siyaqul aya, dan direksion ki li pe vini, li pe koz avek limanite, toutswit ki deziem ayat ki li dir, "Wa atul yatama amwalahum." To kone bann orfelin, donn zot zot kas. Atann enn kout la. Wala, to ti pe fek pe koz tout limanite an antie. Be orfelin kot vini enn kout ladan la? Pa'nn koz kas, pa'nn koz non, non. Lefe ki kan li finn dir, "Ya ayyuhan nas", tou dimoun ale, toutswit ki li dir nou, bann orfelin, zot pou ena bann drwa. Me la, mwa, mo problem se kwa? Kan mo get orfelin, mo atas li avek sa zanfan ki so papa inn mor, li pa ankor atenn laz piberte. Li vre. Sa se signifikasion enn orfelin. Me o fon de lorfelin, ki nou trouve? O fon de lorfelin, nou trouv enn kikenn ki pena personn pou defann li. Sa ki vinn enn orfelin. Parski dan koze mem, nou pa dir, ayo, sa, li pa dir enn orfelin. Kifer? Parski li pena personn pou defann li. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, donn li so kas. So kas, donn li, kifer? Parski se so drwa sa, so drwa. Enn orfelin, ser frer, ser, demin, kouma nou pe dir, li kapav sa zanfan la, enn individi, pena personn pou debout pou li. Demin, li kapav enn fami. Enn fami ki dan lasosiete, personn pa rekonet li. Li dan problem. Tann entel, kisannla, ki dan landrwa kot nou, personn pa kone. Demin, li kapav enn landrwa ki bannla inn retir li, enn fason parle, lor, pa rekonet li. Demin, li kapav enn pei. Li kapav enn plas reste kot ena boukou abitan. Li pa neseserman zis mizilman. Nou pran li an premie lor mizilman. Demin, Burma, Nigeria, dan Yemen, dan Palestinn. Be kisannla ki defann zot? Pena personn defann zot. Ou pou koz l'ONU, ou pou koz G7, G20, bann la kraz partou. Ou pou koz kisannla, Arab, bann la kraz partou. Be kisannla pou defann sa bann la? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala koumanse dir nou, o limanite, kan zot pe ekoute la, be pou ena parmi zot ki pou vinn lor sa later la, pa pou ena personn pou defann zot. Fer travay la omwin twa. Wa atul yatama amwalahum. Si mo pou kontant mwa avek retourn orfelin so kas, mo pou atann orfelin la. Me kan mo get li lor o pli profon de signifikasion, mo pou trouv ki lor later ena konbien dimoun, frer, li kapav pli gran ki nou. Me selman pena personn defann li. Lakoz li pena enn plas dan lasosiete, lakoz kot li pena personn, pena personn, pena personn. Konbien zour li pe ale, pena delo kot li, pena kouran kot li, konbien domine, pena personn pou defann li. Allah subhanahu wa ta'ala, li introdwir sa soura la par sa. Pli devan ankor, pou nou kone ki li pe amenn drwa dan sa soura la. Li amenn soura la par le soura Nisa. Madam, kifer? Montre nou toutswit ki li koze. Li koz lor mahar. Mahar se kwa? Se drwa enn madam pou nika. Pli devan ki li koze, li koz lor ayat leritaz. Leritaz se kwa? Se enn personn ki finn ena dibien, kan li finn desede, se drwa so bann, pe al lor drwa mem la, wi non? Pe al lor drwa. Letan ou ariv lor ayat 84, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li kom enn de bann lalwa aster, kouma nou dir, la li vinn pou lindividi aster. To kone, twa pa kapav defann sa frer la. To pena kapasite la. Twa pa kapav defann sa landrwa la. Twa pa kapav defann sa. Me omwin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Man yashfa' shafa'atan hasanatan falahu nasibun minha." Selwi ki fer enn bon shafa'a, sertennman li ena enn par ladan. Ayat la kontigne, "Wa man yashfa' shafa'atan sayyi'a falahu kiflun minha." Li ena enn par ladan. "Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita." Allah subhanahu wa ta'ala survey tou bien. Li trouv, li konn tou ki pe pase. Ser frer, ser, premie kiksoz ki atir nou depi sa ayat la, se lemo shafa'a. Ki vedir shafa'a? Nou abitie dir, fer shafaat, fer shafaat. Ki vedir shafa'a? Shafa'a, kan ou gagn li, par exanp, dan soura Fajr, "Wal fajri wa layalin ashri wa shaf'i wal watr." Se le pliriel de witr. Al-witr ki vedir non per. Donk, si se le kontrer, ki li vedir? Per. Donk, shafa'a ki vedir? Vedir ena enn non per la, mo koste ar li, mo fer li vinn per. Literalman, shafa'a vedir ena enn sel, mo prezans fer li vinn de. Me kan nou get lemo, se ou intersed pou enn dimoun, enn kiksoz. Ou intersed pou li. Par exanp, Demin enn frer vinn avek ou, non, demin enn frer vinn devan ou, ou trouv li pe koz avek enn tel, li pe rod enn travay. Mo nek tous so zepol, fer bismillah, mo kone li fer namaz kot mwa. Me sa intersesion ki mo'nn fer la la. Parski lor li la, sa dimoun ki pe rod travay la, ena enn fami alor li la. Demin li kapav vinn dan ninport ki fason. Lefe ki bannla inn vinn get ou, ou bizin donn enn mo lor la, ou bizin dir enn kiksoz lor la, ou bizin dir sa ki ou kone, swa ou pa kone. Sa apel ou'nn fer shafara. Allah Taala pa'nn dir fer shafara li. Li'nn dir, "من يشفع شفاعة حسنة." Enn bon shafara. Enn bon shafara, ser frer, ser, se enn kiksoz ki an premie, vreman li merit li. Vreman li merit li. Mo'nn intersed pou li, pou li gagn sa travay la, parski vreman sa bann kiksoz ki mo pe dir lor li la, li merit sa. Vreman, li ena sa bann kalite la. Li kapav dan travay. Li kapav pou enn demann. Li kapav pou li vinn lwe enn lakaz. Ou kone, aster la, avan ou lwe enn lakaz, tansion ariv demin, kan ou dire, ou mem ou pe bizin ou lakaz, ou pou bizin vann lakaz avek so zwazo tou. Parski sinon lokater pa le ale. Ou met ou mem dan difikilte. Be pou resi gagn sa dimoun ki, kan ou dir li koumsa, mo pe lwe sa ar ou pou 10 an, pou ki 10 an, kan mo garson vini, ou kapav gagne. Li respekte sa. Kouma ou pou al konn sa? Ou vinn omilie, ou dir li, mo fer so shafara. Mwa, petet to kapav lwe li dan 10 an, dan 9 an, mo fini koz ar li. Li pa vinn zis lor enn travay, non, li boukou pli gran ki sa. Letan ou fer sa bon kiksoz la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "له نصيب منها", ou ena enn par ladan. Be, o Allah, be, kot mo par la, kot mo par, mo pa pe konpran. Ou pa pe konpran kot ou par la? Letan par lord Allah, ou'nn fer sa dimoun la, par ou parol ki ou'nn dir, ou'nn fer li gagn sa travay la. Atraver sa travay la, par lord Allah, li fer sadaqa. Ou ena enn par ladan, wi, non? Atraver sa travay la, li koumans get so lafami. Ena enn par ladan, wi, non? Atraver sa travay la, li koumans fer bann donasion alexteryer. Ena enn par pou ou ladan, wi, non? Li ale koumsa, aster. Li ale koumsa. Get ou nasib kote aster. Letan ou'nn fer pou li gagn sa lakaz la, li gagn sekirite, li ek so lafami, wi, non? Zot loner finn et proteze, wi, non? Li finn gagn fasilite, tel, tel kiksoz. Sak namaz ki li pou fer dan sa lakaz la, ou ena enn par ladan, aster. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Get parfwa enn parol, enn rekomandasion, enn kiksoz ki mo'nn dir pou enn dimoun, mo'nn trouv li sinp, mo'nn fini, mo'nn ale mwa. Li'nn gagn travay la. Me atraver sa, devan Allah, mo ankor pe gagn komie kiksoz. Me se pa sa le pwin, ser frer. Me kan nou vinn avek deziem parti la, aster. Deziem parti la, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن يشفع شفاعة سيئة." E selwi ki fer enn move shafara, enn move intersesion, vedir li dir enn move kiksoz. Ou kone sa kouma li vini, enn dimoun la pa merite. Li pa merite. Sa pos ki pe dir la la, li pa merite, lakoz mo konn intel lao, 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 mo'nn telefone, li gagn travay la. Li merite, li pa merite. Korek, to pou ena enn par ladan aster. Ki par, dan kelke minit, inshallah, nou vinn avek li. Letan ou get shafa'a sayyi'a, vedir bann move intersesion, vedir bann move rekomandasion, vedir bann move parol ki mo dir lor enn kiksoz, ki lefe sa fer? Ou kone, letan ou pe tann sa, ou kapav panse, be, sa li lwin sa. Non, koumans li dan din avan, dan din. Enn frer vinn avek ou, dir ou koumsa, e, intel donn leson. Ayo, to kone, li ena tel maladi, pa al pran leson ar li. Ayo, to kone, li ena tel malad, pa ekout li. Ki fer? Be si al ekout li, mo perdi dimoun, mwa. Mo perdi dimoun, lerla. Malad la, wi, non? Kone ki persepsion ki vini, nou koumans get dimoun atraver lezot zot lizie. Li, li gagn problem ar li. Pou enn rezon parking. Lakoz sa enn rezon parking ki li'nn gagn problem ar li la, letan mwa mo koz ar li, touzour pran to prekosion, hein. Me kifer mo pran prekosion? Ki'nn arive? Apre mo dir twa. Li fini donn mwa enn move linpresion lor sa dimoun. Konbien kouma, frer? Konbien koumsa la? Letan ou pran li pou travay, mo'nn deza gagn problem avek so papa. Letan li vini, li rod enn travay avek ou, mo touzour pran ti prekosion, parski so papa inn deza kokin. Aster mwa pou al pran li, non, be to travay dan godam. Kifer dan godam? Be godam sousol, mo lakes res lao, mwa. Mo'nn fini kre enn move linpresion lor dimoun la, wi non? Atraver kwa? Atraver parol ki mwa mo'nn dir. Azordi, ou trouv, par exanp, mo pa pou kapav ed sa, mo pa pou kapav ed bann abitan kot ena lager, sipa dan Yemen oubien dan ninport, mo pa pou kapav ede, mo dir, ou pran, mo pir, mo pa kapav lager mwa. Ok. Be ou trouv bann frer pe koumans fer bann kolek. Inn met enn gro container la. Ou vinn par deryer, ki ou dir? Ki sa bann la to kontribie ar zot? To bann trouve kalite batiman zot bien. Ba, li pe pran komision la, divan ou mem, li pe met dan container la. Ki, li aret la, lari depoz, li aret vid container la, li vande, ki sa? Konbien donn bann move linpresion koumsa? Nou pe realize ki nou pe fer atraver sa enn parol la, la? Si nou pran li, dizon, dan enn travay, nou dir li kouma, kan enn klian sort kot ou ale, enn move linpresion. Pena retourne sa? Pena retourne sa. Donk, kan ou'nn fini dir sa dimoun la sa, pa ede, pa donn donasion laba, pa fer sa, fini la li. Li, li inn fini avek sa. Kouma ale koumsa, frer? Azordi, li kapav vinn dan enn lot fason, pli modern, par enn comment, par enn review. Allah kone, sipa kot li'nn ale, sipa kaze la, sipa enn plas kouma ki propriyeter mousalman. Lakoz portie finn fer enn erer. Portie finn fer enn erer. Inn sann isi. Letan li retourne, ayo, pa satisfe lakoz portie la. Sa portie la, la, sa enn erer ki li'nn fer la. Apre 6 zour travay dafile, non-stop 12 er tan la. Dimans li al fer sa erer la, to met an peril li avek so lafami konpletman. Li kapav perd sa plas la, la. To pe kone ki to pe dir la? To pe kone ki to pe dir? Konbien koumsa, frer? Letan sa sosiete la pou avoy manze deor, dan Yemen, dan Burma, dan Lafrik, dan Madagaskar, dan Palestinn, dan ninport ki plas, kot ena lezot pa pou avoye, lakoz to pa dakor. Ki to dir? Pa, ki, sa bann la zot gagn plin zot. To sir sa ki to pe dir la, la? To sir bann la pa avoye? Konbien koumsa, frer? Sa enn parol ki to pe dir la, la. Sa fos rekomandasion ki to pe dir la, ki so gravite aster? So gravite, reget premie la, Allah ki'nn dir. Allah subhanahu wa ta'ala, premie la, yakun lahu nasibun minha. Li ena enn par, enn nasib. Nasib vedir enn par, lirrijali nasibun mimma taraka. Pou bann misie, zot ena enn par depui saki zot fami finn kite. Me pou sennla la, lor move rekomandasion la, ou dire lakoz mo problem personel, lakoz intel inn dir mwa sa, mwa mo'nn dir ou, san ki mo'nn verifie, san ki mo'nn zwenn dimoun la, mo'nn koz ar li, san ki mo'nn, mo'nn fini met enn lakrwa lor li, e mo fer osi met enn lakrwa lor li, get ki Allah dir mwa aster. Lahu kiflun minha, kifl. Lao li'nn dir nasib, anba li dir kifl. Be ki diferans? Si ou get li literalman dan Koran tradiksion, ou pou gagn toulede pe dir, me selman lefe ki se de mo arab, definitivman pou ena enn diferans. Ki diferans li vini? Lemo kafala, nou pa dir kafalatul yatim, mo pran enn orfelin sou mo responsabilite. Enn. Nou pa dir kafil dan nika, wakil. Nou pa dir wakil, se enn avoka an arab, enn reprezantan. Allah subhanahu wa ta'ala kifer pe dir, lahu kiflun minha? Parski enn, to pou ena enn par ladan. Ki kalite par aster? Kan nou get katriem signifikasion di mo kafala, li ve dir garanti. Garanti. Demin, kan ou fer enn anprin, kan ou fer enn biznes, kan ou fer ninport kwa, ou met enn temwin, sa nou apel sa enn shahid. Answit, ki garanti to mete? Sa nou apel sa enn kafil. An dot mo, Allah ki pe dir nou, et sir, mo donn twa garanti, to pou ena to par ladan alor. To pou ena to par la kouma? Sa ki to'nn dir lor lot la la, li pou retourn lor twa aster. Sa ki to'nn dir lor lot la la, li pou retourn lor twa. Lahu kiflun minha. To bizin ena to par ladan. Parski avan to dir, res lwin, pa aste, pa pran li, pa aksepte so de, twa la, eski vreman to enn personn informe a 100%? Vreman to sir kan ou va dir li inn avoy donasion la, li pa'nn avoy li laba, li'nn pran li? Vreman to sir sa erer ki to pe dir li'nn fer 5 an de sela la, li pankor sanze? Vreman to sir dan travay la, pa kapav pran li akoz erer ki so frer inn fer, so papa inn fer? Vreman to sir sa? Li met li mem an dout. Me selman, malgre sa ki li dir, frer, li dir ou koumsa, res lwin. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, lahu kiflun minha, be to pou ena enn par ladan. Samem azordi kan mo get mwa, letan mo gete, mo fer khoutba, mo fer namaz, mo so, to pa pe kone kot problem vini de, to pa pe kone kot problem vini. To pa pe kone kifer dimoun pe res lwin ar twa aster. To pa pe kone kifer dimoun inn dir sa lor twa. Parski to bizin dir sa lor kikenn avan, wi, non? To bizin dir sa lor kikenn avan. Sinp. Kouma to pe fer aster la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, lahu kiflun minha, pou ena kikenn pou vinn rann twa li. Pou ena kikenn pou vinn rann twa li. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat la par li dir, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wa kana. Kana, malgre ki nou servi li pou enn mo lepase, me kan li retourn lor nou bann nom Allah, kontiniel. Wa kana Allah ve dir touletan. Ala kulli shay, lor tou kiksoz. Muqita, atansion. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann aksion la. Ve dir to finn fer enn shafaa, to finn intersed pou enn dimoun. Be, o Allah, kifer to'nn servi le nom muqit? To ti bizin servi le mo raqib, to sirveyan. Basir, to trouve. Sami, to tande. Sa bann nom la, nou ti pou kone kan demin mo'nn dir sa lor enn tel, o donk, demin, Allah inn tande, li pou retourn. Non, Allah subhanahu wa ta'ala servi muqit. E enn parmi so bann nom, kifer? Parski le mo muqit, li derive di mo qout. Qout ki ve dir enn kiksoz ki ou manze. Lakoz sa ki nou dir qutul balad, ve dir nouritir dan enn landrwa, dan enn pei. Ki sa nom la vini la? Allah subhanahu wa ta'ala isi, an premie kan li pe dir muqita, li pe rasir nou enn kiksoz. Seki to rizk pa trouv lor sa ki dimoun inn dir, pa trouv lor sa ki dimoun inn fer, li trouv avek Allah. Donk sa kiksoz la, bliye li twa alor. Sa comment ki to'nn lir la, sa review ki to'nn lir lor to magazin la, sa koze ki bann la pe dir lor to marsandiz la, kit li twa. Parski muqit inn kone ki bann la inn dir li, wi, non. Kit li. Deziem kiksoz ki to bizin kone, kan to'nn gagn trankilite ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki ena tou rizk, deziem kiksoz se kwa? Seki limem ki'nn promet li pou rekonpans sa dimoun ki finn fer enn bon shafaa la, e li pou donn li garanti selwi ki'nn fer move la. Si Allah finn pran laresponsabilite de lazistis, les li alor. Pa reponn twa. Pa reponn twa. Ah, enn lartik, ou kone kouma mo travay inn tonbe depi li'nn dir sa lor mwa, lakoz enn brin, lakoz enn seve, enn minit, enn minit, enn minit. To rizk sa la. Al-Muqit, wi, non? To trouve, to manze. Ah, depi inn dir sa, nou sosiete, nou masjid, nou pe soz, les zot dir. To ena trankilite ki Allah subhanahu wa ta'ala kone, wi non. Allah subhanahu wa ta'ala pran laresponsabilite, wi non. Donk, sa parol ki nou dir la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, trwaziemman, ki pe dir nou, li pa pou ena lefe li. Zis pe dir sa pou gete si pa to gagn rekonpans oubien to pa bizin tase ar sa. Lefe lor lapersonn, lefe lor sosiete la, lefe lor asosiasion la, lefe lor bann ed ki bann la pe done la, sa pa pou ena lefe sa. Parski donk, letan nou panse, get dimoun dir sa, get zordi kouma zot arive, pa tro krwar sa selman. Pa tro krwar sa. Dimoun koz sa, get zordi ki'nn arive, manti sa. Parski Allah ki fer sa. Lot kote isi parey. To gete dimoun koze, get zordi, zot sek, pena nanye. Sa twa ki pe krwar sa. Parski to pa kapav fer nanye, twa. Twa, to zis koze. Answit, to responsab de to parol e to pou al reponn pou sa, ki li swa dan dunya, dan axirat. Pou fer arive, pou fer pa arive, sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki pran laresponsabilite. E sa, ser, vinn dir, li vinn zeneral sirtou ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn ver nou kwa pou nou debout pou enn sel li ki pena personn pou defann li. Ki li swa enn individi, ki li swa enn lafami. Kone, insan li pou ena tandans al avek fami ki li kone. Insan pou ena tandans al bann pei ki bien koni, me selman bann ki personn pa pe koz pou zot. Dir ar mwa, be kifer bizin koz pou zot? Kifer bizin koz pou zot? Ki li sifi ki enn frer tann sa, sa tous li, sa dwa ki li fer pou sa bann ki pe oprime laba la. To gagn par ladan? To gagn par ladan? Komie kiksoz dan nou parol, ser frer, ser, Allah finn donn nou lokazion, malerezman, nou finn amenn li dan negatif, e le pli malere ladan, se ki, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li pou retourn sa lor noumem. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, kan nou get lemo shafa'a, vedir intersed, se kan mo konn enn kikenn. Mo pa konn enn kikenn, kouma mo pou kapav intersed pou li? Enn dimoun sot dan enn landrwa, ou pa mem konn li, li net vinn, get sa, mo pe al pran enn travay, enn koz ar bourzwa la pou mwa. Ki mo pou dir? Me kan mo get li lot kote, fodre li, mo konn li, fodre li konn mwa pou li intersed pou mwa. Be kan mo al aprann ki parmi bann etap zour Qiyama, ena enn etap ladan ki apel shafa'atun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou intersed pou nou zour Qiyama. Ya Rasoulullah, be kouma to konn mwa? Kouma to konn mwa? Vreman to konn mwa? Ou kone sa laz ki mo'nn arive la, trwa fwa so pese mo'nn fer lor 57 zour ki mo'nn viv la. Malgre sa, kisannla ki pou intersed pou mwa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulullah, be ki mo'nn fer koumsa? To pa'nn fer nanye, twa. To pa'nn fer nanye, twa. Zis lakoz Allah inn swazir twa pou to dan so oumma, la to gagn sa privilez la. Subhanallah. Ser frer, ser, kan nou al aprann ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena sis intersesion, sis shafa'a li ena pou fer pou so oumma zour Qiyama. Sis. Ya Rasoulullah, vreman mo merit sa la? Mwa, wi frer, ou, pa mwa, mwa, nou merit sa. Kifer? Lakoz nou form parti de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer, ki privilez nou ena alor? Sa profet la pou defann mwa. Li pou fer mwa pa debout tousel, li vinn fer shafa'a, li vinn debout, mo vinn ade sa zour la. Get kisannla ki pe debout pou mwa aster. Se pou sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa Abu Huraira radiyallahu anhu vinn avek li, dir li kouma, "Ya Rasoulallah, kisannla pli merit to shafa'a zour qiyama?" Li get li, dir li, "O Abu Huraira, mo ti kone apar twa, pena personn pou vinn demann mwa sa kestion la. Sitan mo trouv twa kantite to atase ar din, to rod hadith, pena personn apar twa pou poz mwa sa kestion la." Li get li, li dir li, "O Abu Huraira, selwi ki pli merit mo shafa'a zour qiyama, se enn kikenn ki dir la ilaha illallah sinserman depi so leker." Subhanallah. Sinp. Sinp. Demem, mwa, kan mo pe get dimoun la, mo trouv li, sipa li fer namaz lot masjid, li pa dan soz ar mwa, li pa lor mem sa, mo pe dir manze la, mwa. Me sa dimoun la, si li dir la ilaha illallah sinserman dan so leker, li pe merit kwa? Li pe merit intersesion di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. E deziem parmi bann rapel, ser frer, ser, vedir lor sa bout la, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki tann azan e li repet apre muazzin, e kan termine, li anvway daroud lor mwa, e li demann Allah pou donn mwa al-maqam al-mahmouda, sa dimoun la merit mo intersesion. Frer, par zour nou gagn sink sans pou nou. Par zour, nou gagn sink sans pou nou fer sa. Eski nou pe fer li selman? Eski nou pe fer li? Esey konpran. Apar sa sis la, mo pe kapav ogmant mo sans par ekout azan repete, lir daroud ek lir dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene zour qiyama, enn personn, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shafa'a, vedir li vinn dir bann bon parol pou mwa. Pa nou lakoz nou. Nou lakoz nou form parti dan so umma. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, kapav dan erer, kapav dan lignorans, konbien parol nou dir lor sertin frer, lor sertin ser, lor sertin travay, nou ena fer boukou gaf par sa. O Allah, atraver sa lalang la, to kone konbien erer nou kapav finn fer. O Allah, nou demann twa pou pardonn nou. O Allah, fer nou retrakte lor la. O Allah, atraver sa lalang la mem, fer nou fer bann bon shafa'a. Fer nou dir bann bon parol. Si ena plas kot nou pa kone, o Allah, fer nou res trankil. Fer nou res trankil, afin ki sa ki nou koze pa fer okenn move lefe lor nou, lor nou lafami, bazan lor enn parol ki finn sorti dan mo labous. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu salatikum.